komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Sa Action Night Patrol, magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! Aksyon! Eric Magbanwa! Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! My God, I hate trucks.
Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Montag Palawati Region Wide, mga palagag kita sa nabilin isa ka oras 16 minutos karon nga adlaw Sabado night Petsa 20. Sabado naman divisyon sa iyo siri nga pala tuntula sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent sa liwat na Manila sini nga pagdulong sampin nakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sini ka Polisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini nga patrol to crosswind patrol liwat naman nga bagalang biyong sa bilang kabahin sang Metro Bacolod. Bantayan kagimusuhan ni Action Dale Salazar. Anano pa nga mga eventualities durante nga nagadalom-dalom ang aton kagabihon from where the action is. Respondira nila ni Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto Action Nino Bugina. Update naton sa mga balita nasyonal kag sa balita international, specialmente ang parayo naton nga pagbantay sa lakat sang panahon kag ang ining ginamantayaman naton nga nagasaka nga COVID-19. Iban pa nga mga balita ginatutukan nina ni Action ang Defensor. Opdal magkita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talog, Syudad Santiago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinilagad ang korman sa silinga palatuntunan. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin isa ka oras 14 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! May patrol! Ginasigahom naton nga aton kapulisan sa pulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Nagalibot na kag nagapatigayo na sang saturation drive kag police visibility patrol sa tagsa nila sini ka mga areas of assignment. Lalo ka si Police Lieutenant Colonel David Cachumbo Jr. ang Deputy City Director sang Bacolod City Police Office. Nagayogin sa aton niya Action Eric palihog ko bi kung nagalibot ang imo sining patrol palihog ko bi sulosiding sang akon man nga mga patrol karbi sa mga police station kung may patrol nga nagapundo ka nagaparking sa tubangan police station ang ilang nga mga patrol na kung na nagari-Action Eric pabalon mo gid ko para nga makol taman ang atensyon nila. Apisar nga ti medyo limitado ang resources sa police nator as far as gasoline is concerned. Hindi man na rason nga hindi maglibot ang aton kapulisan. Ati ako ya Colonel Kachumbog pati kuya nga aton kapulisan. Why ni untat nga naganambiyong sa kuto balabutan lang kamalabayan nila. Gina-call ka lang atensyon sa barangay kapitan sa barangay 7. Sila si Kapitan Sibog. Kapay nagalampang pada kuno kon gabi sa imong cover court. Kabataan nga basketball pa da. Kung may naga-basket gimanda hindi sa gabi. Way kuno social distancing. Di ba ito ginabawal tinanang bulo basketball ni sa aton nga mga barangay. Balik ko abi Kapitan Sibog daw sa barangay 7. Kapit check abi ni.
Kung may nakalabot rin sa akong nga report nga kung hindi ugto adlaw nagahampang na sa basketball court mo da nga kabataan ara pagid sa kagabihon kuno nagahampang na si mo nga basketball court Kapitan Sibog. Kapit check abi na kay daw ginabawalan na ng mga bulo basketball kag volleyball anay nimo tungod isang COVID-19 na. Basi way man kapitan, basi way man kabalo si Kapitan Sibog da sang Barangay 7 nga may nagahalampang kabataan da sa basketball court da kon adlaw ka kon gabi. Di gina pwede. Di bala Police Lieutenant Alan D. Guzman ara siya ga monitor sa Iglisato no sa aton nga live streaming sa Facebook Live. Police Lieutenant Alan D. Guzman ang Deputy Police Chief sang Station 9. Migo ko da hepe da si Police Major Richie Gohe. Alex Montesa kani aranaw kag si Jocelyn Liboon Dispuho. Si Toto Winston Goles arana kapaurok-urok na. Kap Sibog paliog lang ko da ha. Check sa imo dala nga basketball court kay do may nagahalampang pa kuno da. Especially kabataan, di na pwede. Atong DPS, ginakol talang atensyon ha, paliyog ko ha. Servisyo nyo. Dawalaw, gid. O damo mga nag-stranded nga mga basura nga daw way ma-pick up sa inyo dira nga kwan, nga service. Ha, paliyog ko DPS da. IPM. Atensyon, ang inyo basura, koleksyon. Kayo ha, kag namia ang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:51 na. May nabiling pagkitangan 9 minutos antes kita mag-aongot sa tak ng alas 10. Sa Siligabayan, sa Tumalagan, i-check na kami ito Siliga Patrol 2. Ang ato Siliga Crosswell Patrol, hibaloon ta naman ang sitwasyon sa Bacolod. Sa liwat kapag libot-libot ni Aksyon Dale Salazar. Sa ikagduha kagkatapusan nga kagayunan sa aton sini pagpangalagad Sabado night nga presentation sang Aksyon Night Patrol Program. Kati buwas Domingo uay pagka-Lunes balik naman kita. Di basta gani Sabado night Dale Salazar in action ha. Ang ara sa Patrol Tuta muna siya magaserbi nga mata kang dulungan oras sang Sabado nga edisyon sa inyo palatuntunan. Ibaloon ta ang sitwasyon sa Bacolod sa observation report sang aton sini Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang observation report ng Aksyon Dale Salazar ginadulong sa inyo sa kaluan sang D3 Bio. Dale, good evening. Dale, please come in. 3 points. Nga mo nag-basketball dire sa Barangay 7 ya. Mayara ko no may gabulo basketball na ko no. Kino hindi naman na pwede din, di ba? Wala pa. Oo, kayo kabataan ko gampang da. Ay dapat mga professional lang actionary no, or mga PBA like mayara sang permit or ginaalaw sang National IATF. Dito sa ato may wala pa tayo national player. Ay man gani. Oo. Dalawa may shooting doon sila. Ikaw mga Dale Salazar, guro di ba base pa man na exempted ng guro na na. Oo, po kung mga ibang guro kabataan, kaya bisan gabi kuro dito gahampang pabala dilaw. Actually actionary ka damo diri sa Bacolod pero nagapanago-nago lang. Gali, kawat-kawat abi ang gwa. Oo, kung amo na negosyo. Pero kung wala pang reklamo, hindi masapakan. Pero gani kung makuha ang litrato kag video, tapos gid. Usually ang aton sining mga ka-action, mga followers sa Action Radio, sila ning mata-action Eric sa komunidad. Once na may reklamo sa community, ginapadalaan kita nila sa mga video, sa mga litrato, kung diin ay ning mga lugar or location nga may nagakatabo bala nga bawal pa under sang present abing circumstance Action Eric. Basta gani mga basketball, bawal pa Action Eric. Magluwas na lamang ko na PBA abi or ano dira nga mga national competition. Kung NBA ka.
mayara sang permit action Eric sa gobyerno national. Basta magkabalo si Kapitan Sibog sa Barangay 7 may gampang na sa basketball court nila. Ang mga naman sa mga pamatalan na action Eric, nagakalaw manginang kambot, nagkatiling nga tiil. Oo. Kaga syempre, nagakabor man sila mo, doon ginagakaburingan, nakakalungobrahon. Kita mo sa Manila, igli na bawal ito yung mga dulo jogging-jogging sa mga minors, no? Yes, action Eric. Dito sa NCRT, bawal ang mga minors nga magwa sila sila Bisan mga senior citizens subong to ginabawalan na ngati ang mga senior citizens nga iban to ga hambagan ngati malak mi sa balanan pabukot pa makakolok exercise ka makalakat-lakat lang kami gani correct. Ang nabianan sa mga Pinoy is magpabalhas. Kabataan mo man ang mga youth bala ti sini ko naga makajaging-jaging kami at least makagwa man namon bulubanhas ti ngati bawal Correct. Bawal. Basketball bawal. Timbuok tong ila kaso. Umakon pwede ka patindog sa kawalingon mo nga ring si mo nga uksaran. Isa lang isama. To, ay te pro pwede na pro no. Balay mo kung daw lapad-lapad ang duta. Ang ano nang distansya sa balay mo pwede ka libot-libot ha. Hindi bla? Kung may utod ka mo nga lalaki, tuwa ka mo kontrahanay one-on-one. One-on-one basket? Correct, action Derek. Ano pa? Galite kung nalagpad ang mga ugsara mo, pwede ka basketball, kayo basketball court pwede. Pero kung ako na lang may sirasas naman para sa kay Dale, sa sunod balay Inayaw, lagi dyan problema na. Correct, action Derek. Kung mga dulo dumbbell, himo ka mo na himo sa siminto, no? Pwede man nakwat ka mo dalaga luna na pasalamatan pang imo sa yung ginikanan. Baldi. Kung nagabla, agwada. Muna ang mga action Derek. Mayroon na nga magwala lang imo sila nga mga toxins kasi mga balhas mo action Derek. Agwada ka da, pulo pang laba ka da, dili pulo pang munyag ka bla, no? Kung wala ka ganun obrahon, amo na ang alternative, kumbaga. Meron ka sang option. Kung may ko brown, ko likuto mo longga mo kag ilong. Magluwas ka, magpulo mabalhas ka. Pero nga, ngita ka alternatibo nga makabalhas ka. Mabalasan ka bala? Ngita ka pagod alternatibo para malingaw mo ang imo sinikaw galingon actioneric. Sali ka na siyang kilala kung nga doktor niya actioneric, no need nga mag-jogging ka, no need nga jogging, para ka mabalas ka. Walking lang. Amo lang sa braso bong yan, no? Ni Vice Mayor Familiaran. Walking na lang. Walking. Si Councilor Salanga, nag-walking naman. Usually makita natin sila sa mga social media post actionary. Hindi mo paglahon yung lawas mo sa jogging kung hindi mo kaya, bla? Correct. Walking lang. Libot ko na sa bilog ng G-Set. Rawat ako nagkita balason. Si Kernel Binyas, bla? So, wala mo ito ka na jogging, kang walking mo lang ito, pero may kinasok-sok siya din nga daw inablang 40 nga balas, bala isa uli sa lawas mo, bala, naman sila? Isa ko siya sa las, daw may dakulo itom. Itom na siya nga isok-soko mo na, Dale? Kita ko siya. Daw ka puti, bala? Lakat ka da, ala, grabe, kung lakat ka da, duga-duga ang balas mo, alam mo ka tulululo ka da bang kiling mo? Sa Lagon, taon actionary, kamo na lang area ni Sir Binyas. Kung nasa sa Lagon, sa headquarters, balas imo nga nyarek amo ni ang sekreto sa ginasuksok ko kung para balason ka. Ay, anong tawag sa kanidel? Wala ka idea. Wala mo ko na idea. Dapat ko sige nambay na sakon mo. Daw kuha na sa daw nipis na sa no? Daw sa tin bla pa siya sa ginasuksok ko nga bayo actually kita ko lang pa Mr. Binyas. Nga rabay actually nga hindi mo kanalan mag-jet hindi mo kanalan gusto mo lang yung galingon para mag-niwang ka dira or mag-lose weight ka. Walking. Pwede na para at least hindi lang bala ang imo sa mga muscles. Hindi lang bala magtulog, at least magbugtaw man sila kang mag-stretching direction Eric. Yun na putos ang bilog nga lawas na ginimo na takurong bala na daw ka puti kita. Ang kalimbawa, kaya nipis sa nga tila Correct ka. Pro init. Ay, grabe. O galing nila sa Lagunti, kung naman yung gabi, kung naman yung mga tiniho niya, bawal nila, kahit temprano, pa direction Eric nag-close. So, ang lasting alternative is diri sa may NGC? NGC. NGC. Ang sa panaad, pwede man to, pero gina-renovate actionary kang area. Sang bilog ka panaad? Ang stadium, daw gina-islan to. Apektadong sagwa, hindi man? Pwede kaya since di man niya kinanglan, di mo kinala magsulod sa stadium para mag-jogging. Ito usually dira na sa sulod mo, pero under renovation. Ay, salamat kay Police Lieutenant Edgar Arandi Guzman. Swanasut. Swanasut ang term sa nagli. Swanasut. Okay.
Muna siya gali. Amo nagnangara siya sa do ka putik li. But kung si Lieutenant Di Guzman kami ara sila kay mawala kami ni Axondale. No, hindi ko na kinanglan. Kasi bagay di lo. Correct. Ako ya pag ko na si mo we ko dargyo. Kay sa imo pa lang daan nga exercise sa balay mo, grabe ng balas mo eh. Hindi ka na need ka na magsuksok sang swan na suit. Da ka lang sa kwan sa up and down. Natural na pamagi. Natural nga pamagi oh. Balhas. Basta ga guro ga sekreto ga puro pamis aka mangguro kahoy ka pamialay. Ara eh. Good. Andaman mo imo tilo basi kung labot ka wasay ah. No, wala pa ko ng belt. Ang mga ginawa sa reaction natin. Ang galon na bala? Ang galon na bala nga pala naka 5 liters na. Galunan? Oo. Tubig? Ginabakan tubig? Oo, muna siya. Ay, na siya, bugat mo na eh. Correct, actionary. Gawan ka na ka, may mag-isik mo lang pulo, up and down na, duga pala mo ipoy, nakamot mo bro. Pati pusug-pusugan mo guro, basi kung tubuan ka pa na kuhanin ng gabukol rin ng kaduhangin. Biceps. Ha? Biceps. Sa Ilonggo? Ano na ako? Anong tawag sa Ilonggo? Gabilog ka sa kasakit. Oo. Gabilog ka sa kasakit. Anong nang terms na gani mo lipat ko? Basta damo pamagi para hindi ka mabore, hindi ka maburingan. Subo nga may ginapangtubang pagkita nga COVID-19 pandemic ka. Gani. Kaya na mention actionary kining mga minors na bawal dito sa NCR. Bisan mga tigulang ibawal. Pero diri sa may syudad, diri sa area sa NGC, may pipila diri ka mga senior citizens kita diri nga nasiplatan. Walking. Nagapulo pa hangin. Ang iba pulo pa hangin. Nagadala sang folding bed. Ang iba nagadala diri sang ila sining nga mga mantel. Ang iba na tiya sa subong. Mantel ginabutang sa duta? Daw mga ang nilang black generic nga pwede mapungkuan. Okay. Pwede maligiran. Pwede dira tulog-tulugan abi, makapahunay-hunay. May pili ka mga senior citizens ang ari diri subong sa area sang Bacolod City Government Center. I-maintain na ang social distancing kang ginatawag ang ginaterm natin action din nga kon bla nga disiplina sa kagulingon ta hindi ta na ipasundon tong Manila. Kay Manila sa laing ito sitwasyon nila. Budlay actionary nga hugton liwat no ang mga protocol sa mga regulations diri sa may syudad. Since nga temo na blang observation naton nga nagaamat-amat na pango ng Bacolod City kagati may pipila na ka mga healthcare workers nga una nang nabakunahan sang against kontra coronavirus actionary. Ang Iloilo today kag ang Iloilo province kag city do request sa daw hindi ta pagpauna na eroplano no? Mo sa ton why pa feedback kay Mayor Bing kag kay Governor Lacson? Ang last nakabalita sa action mark daw posible daw may possible na magpangabay man sang moratorium. May kwanta, uniform ta? Budlay na kun mauligi sa action, Eric. Gani, din. Budlay na kun too late na bala. Gani, budlay na. Mga new infections. Kung lantaw naman lang itong ginahimo sang province kag city of Iloilo, nga makabenepisyo matati, why not hindi ta paghimuo na? Uniform kun baga. Uniform gidya oo. Para at least hindi budlay no. Like sa case bala sang Bacolod kag Negros action, Eric. Kasi located bilang sa kaduta, sa property, sa isla, why not nga i-uniform ang protocol para at least hindi ma-confuse ang tao. Gani. Pag hindi man mabudlayan correct. Oo. Kipasto sang nagligad to, ang Negros, GCQ, kitaya MGCQ, ito kabudlay? Correct, budlay, no? Kung lain, no? Lain ay ang status ng province kag Bacolod City Actionary ka. Importante uniform gid mo gina. Kung sa mga basketball bla si Mayor Bing kag si Gov Lacson may teamwork. Teammate. Teammate. So, imagine ko kung sila duwa ng one-on-one sila biga duwa, no? Ba't si Mayor Bing ka basket ba? Base. Okay. Sang bata-bata pa siguro. Si Gobia ka basket na. Kasi Gob na si Gobman. Amot lang. Si Mayor Bing. Mayor Bing. Actually, si Mayor Bing, wala yung never mind ang iya edad kung mag-birthday sa mo. Ba't pro basket? Ba't ka basket si Mayor Bing? Base sang bata-bata pa. Base si Mayor Bing, base kakuha na isa yaga, sumba. So, si Gob Lacson, hindi na nagorogit ka basketball, kasi medyo may kuha na man, may edad naman si Gob mong. Pero ka bata, pero tulo ko kay Gob, no? Gani. Do ka pagsik. Do ka pagsik. Pagsik si Gob, Pero sa basketball, Gob, nagorog basket si Gob, kaya nakita mo sa mga
mga tato Action Eric, bisan mga lagyo ng mga lugar, mga barangay or mga LGU sa probinsya, ginakatuwa niya, may mga instructions siya nga ginapatigayon, nga personally bala siya gid nagakadto para makitaan gid ang aktual nga sitwasyon. Tamo na, siling mo nga may kuan nga may teammate. Teammate. Kung halimbawa mag-declare to si Mayor Triñas Iloilo nga hindi na kadungka to ang gabiyahe Bacolod, tama man mo ta sa Bacolod hindi makabiyahe di kadungka ta kay Iloilo mo na bla. Correct ka. No. Oo. Kumbaga, kung ano ang deklarasyon sa LGU sa Western Visayas, sa isang lugar, ang na i-apply sa iban ng mga LGU sa Region 6 Action Eric. Yes. Para at least hapos, kag hindi magkalangan tao, kag at least ang security sa gihapon, ang safety bala, no? Yes. Nga malikawan ang liwat nga paglapta sang COVID-19 sa mga Bacolod kag Negros Occidental. Wala ka si Go Blackson nga, kuha na mong exidor sa mong si Go Blackson, si Mayor Bingrot exido man, but silingon lang ang ilang ginatanaw di ang safety sang Negros kag Bacolod. Actually, regular man ang ilang siling mga meeting, mga Zoom meeting, man ang mga national. Pero may Action Eric ka. Kag ang consultation yung ginatawag, no, nga may mga opinion man sila, ila sila gina-present kung bala makapaayo sa isang lugar, especially dito sa Bacolod kag Negros Occidental. Importante ang tanan makabenepisyo kag mo na siling ko bala depensahan tagid yang aton diri nga probinsyang Bacolod nga hindi tadi matamaan sa COVID kay budlay magbalik sa kanding sa ECQ. Okay, good news subong kay di ba the other day do ka double digits to ang bago mga COVID-19 cases. Subong to 3 Action Eric ka. Ay, ni adlaw. 3 ang new cases. Good. Sa Bacolod City. Mayo na. Dubo, no? Kaya muna continue lang sa gihapon ang monitoring sa mga city officials, sa mga contact tracers, sining mga possible close contact sining previous to lang at 25 cases the other day, Action Eric. Gani, no? Dako ang buhi niya? Dako gid ang buhin Action Eric. Mayo punta ni kami mga new cases to LSI Apur. Pero kung local Action Eric, daw mo na ang budlay. But sige, wala bala travel history. Gani? Why bala maging kanto ang ibang nga lugar, kundi dili lang gid mismo within Bacolod City, iyan angkon ining COVID-19 infection. Ang tatlo ni dili nga nadugang ining adlaw, ano ni? Local case Action Eric. Tiyan mo ng budlay, no? Ano siyang budlay. Kaya contact tracing mo gina? Contact tracing, gid. Kagabi, tanan nga mga himata nga possible, naka-close contact. I-trace gid din sila Action Eric, kagitay lalom sa swab test. So, kung sa ato sa syudad, pag may amo na nga bago, halimbawa, may bago sa mga tatlo ka local cases, ang ginahimo na contact tracing na yun, automatic na? Yes, Action Eric. Pag-lockdown, gid, no? Gina-sealed off ang iyang balay. Okay. Kag ginausisay, gina-check mo na Action Eric ang system ka syudad, ang backtrack bala. Ay kung diin na kadto ang saka nag-positive, dira na ma-advisean ang saka establishment nga sa mo nga oras, nakakadto dira ang infected sa coronavirus. So gina-check na siya kag ginahatagan sang advisory ang concerned establishment nga sa mo nga petsa, mo nga oras, nakadto dira ang nagpositibo sa COVID-19 para may baluan kung sino bala ang posible nakaupo niya sa sina nga mga tinion sa nagkadto siya Action Eric sa establishment to. Mayugid. Kumbaga high-tech. Ano siyang importance sa natawag nga backtrack Action Eric. So, fighting, matama na saka ang backtrack action din nga gina-require sa syudad, ito halos daw gamay naman porsyentong wala, no? Dali ka balikan na sa syudad, sir. Yes, Action Eric. Del. Loka chapi sa sulod mo, pa-check ko lang Action Oliver sa Special Com na Taguro para nga maging matag, no? Amo na gani nga ang amo ni ka importante ang natawag nga backtrack, no? Kay diri man ang madasig nga pag-trace sa mga concern nga nagpositive sa COVID-19. So gamay na gid namang guro action din, no? Shall we say nga porsyento sang Bacolod ang wala nakapa-backtrack guro, no? Kay ti amo gyud man ang gina-require sa mga establishment commercial, sa mga malls, even sa mga business establishment, no? Government office, Action Dale, please come back. Yes, Action Eric. With regards sa backtrack, sige na ang registration since online naman. Pwede kaya maka-register online, Action Eric. Kaya mo na siyang pinaka-purpose mo, mas mahapos kaya hindi lang mabudlayan ang aton sini nga mga kapulisan, nga miyembro sang contact tracing team sang syudad. Kada mga contact tracers man mismo sang ginkuha sang DLG nga nagabulig man sa LGU sa Bacolod City Action Eric.
Kaya budlay kung isa-isahon mo, kundi nagkadto kami kisa-actionary ka hamba sa mga city officials, may araya sa mga COVID-19 positive nga wala nagapanugid sa insakto kundi sa nakadto. Correct. Wala nagapalayag kung ano nga mga lugar nga naging katuan, oras, sa tiyago dire sa backtrack ka. May baluan gid kung ano ang eksakto nga lugar nga katuan sining mga COVID-19 positive actionary. So, dito sa Bacolod City, ang ito pinaka-latest kahapon, pulo ka mga barangay sa syudad ang mayara sa simulation exercises regarding sa rollout ng COVID-19 vaccines. Once nga mag-arrive na ining mga ginpang bakal na bakuna sa LGU sa Bacolod City. So far, so good actionary ang observations sa natin sa mga city officials, mga health experts, mga miyembro sa Bacolod Emergency Operations Center. Kay Mayo, mani ang suporta na ginapakita sa mga barangay health workers nga sila mismo nag-volunteer kaga nagpabakuna kontra COVID-19 actionary. Sa sininga mga tinion, sa na-mention na ari kita dito sa Bacolod City Government Center, daw nakibot ng actionary sa presyo ng balot, 25 pesos na gali. Sa una pila na ako? Sa una, 18, 19, 20, subong 45 pesos. Sa pila? 25, subong. Ba, mal nagli? Basta mo man yung epekto, wala ka pandemic nga ginatawag. Wala kay, syempre, ang mga balot vendors diri sa area sa NGC, nag-tiner gid-actionary ka, tubtog may tao pa, nag-tiner gid sila, tubtog maubos ang inasini nga mga baligya. Time check, Yes na. Pero ang tao diri sa area actionary ka damo pa. Amo na ulihi mga picture muna siya ang pinaka-latest naton nga litrato. Damo pa Gabi. Damo pa. Kay Domingo guro ba sa muna nagapayaw sila diri. Pero ba social distancing mo na? May galibot mo na daw ay? Actually, ang post guard nato nara sa tubangan sa Bacolod Government Center. Doon nag-alili actionary ka. Lantaw-lantaw. Kaya kung makita din natin, hindi kita manigal, hindi kita malikawan nga puro kabataan actionary ka. Ang yari sa sining lugar, sa sini, nga mga tinion. Kung ako yung may bata, hindi ko na yung pagpalagaw na. Tutuod lang. Hindi ko na yung pagdalon yung lugar. Sa balay na lang kamo, bilin ako na yung magwa ka maglakat. Di ba? Correct. Ang iban diskarte nila actionary, may ang iban ginapawyatan nila sa mga gadget, sa mga cellphone, sa mga computer dira or laptop para malingaw ang inasili nga mga pero may gasok-sok man face mask? Why ay? Why na kasi syempre yung mga kabataan niya galagita na mga sa tubangan nila. Kabataan wala gasok-sok face mask mo drag ko guro ay mga gasok-sok ay. Ginapanaog lang actionary. Ginapanaog lang sa kuan sa may sa darom kababa. Ala sa sa babal. Sagang. Sa sagang. Sagang ang ginabutangan kuan, pismas. Hindi yung baba kundi sagang. Alang face shield na sa ilang sinitagtatag sa mga bag actionary. Okay lang face shield pero importante tani pisang puro pismas na tani blaw. Ang importante, kilala mong imos ni nga upod. Nga pariente, may black generic. Nga may ka sa nga kumpiyansa, no? Nga hindi kaya nga matatikan sa COVID-19. Kilala mo ang imos ni nga upod. Dili sa sagwa niya katubangan sa NGC, ha? What about marketplace? Kasi ba doon ay subong? Puno dyan po ng parking. Puno ay, no? Puno. Ilabi na nga kada weekend, may acoustic actionary. Okay lang ang acoustic, okay na importante. Ang gamay lang social distancing, tani balaw, no? Correct. Budlay, galing ka sa mga mamon, sa grupo-grupo, isa ka grupo, sa budlay, mamalaptahon man mo. Ginawa man ganang iba ka grupo, gati na buhay sa isa ka lugar kay para magtipon, alam naman ako ni distansya mo na sila. Pero mga tani blang, gamay lang tani blang pagpaminsan blang ati may COVID, may pandemic pa tao.
Kagang mga negosyante, action Eric, ang iban daw wala na lang nagkasaway, daw na naman lang, syempre, negosyo mo. Gani Pero man. pero may iba naman nga negosyante, nga nagkasaway din action Eric, especially kung may mga na-violate na, Oo. nga mga minimum health protocol, sila sining jurisdiction or area, kang ila sining baligyaan action Eric. Sa mga nagaulo acoustic bla kung tani bla pangabay man sila nablang kanta lang tani bla nga daw hindi bla gansa na matian bla action day no. Oo, tod man. Kay kung sa mga ulo acoustic asin ito, lulingod na sa banda mo. Oh. Oh, kagahod-gahod gidya kayo ya. Nato mga acoustic tani bla ka mga melo, tani bla melo music lang tani bla no. Nga mga pang-hotel Oo, natin. inablang ginapatokan mo sa una sa may program pagka kung gabi bla kung Domingo bla. Oh, Na mga chill-chill Sunday lang mga night at music. ano na Sunday night at the memory. Ah. Amo na mga music tani nga mga melo nga music bla nga pang old times bla no. Oh, para Old at least times daw ma-feel- favorite. Ha? Oh, para at least daw balikan nato ng mga daan yung mga kanta. Oo. Boy, Para ba at niya least kay... hanggang nagay-naminom, kadayati, Oo. relax ang imo Relax. karamduman. Oo. Kag namin imatian, iblay gahon nga sa uliba, sibla sa tupad balay na kung gahon ka mag-reports po siya. Sir, kung gahon sa ila na acoustic ko. Pag-respond na siya, polis ko di kigan, kundi untat. Oo, kaya depende actually Eric kung sa ano mo sa banda. Yeah, Kung ni- anong ila sining genre, kung daga, no? Kanera, mga rock, Kung gusto mo ginita, mga pang-hotel. ang namiyain ko nga music, bisa nga, may nga talaga music, na tayo sa cellphone, bla. Nabla mga music, daw pang hotel, bla. Di lang, pamamati, ano? Oo, actually, amo na ang gusto sa kalabanan. No. Amo na gusto sa kalabanan, especially kung weekend, nagwa action Eric. Nga doon sa, limo ko ka inom, kalabla sa 5-star hotel, gali ka sa G&G. Oh, again. No. Nami to nga nga segue Na. Actually, Oo. kung magadto ka sa isa ka lugar, kung galungan lang, tinagdugang yung sakit ng ulo mo. Oo, kag wa swerte ya may ma-report na sa pulis kasi ang ila nga acoustic ko gaw do. Oh, actually pwede na siya mareklamo actually. Oh, tipro ko lang imo music kaya nga do pang hotel bla nga daw para sa G&G kundi mas nga daw kanami inom dio. Kido ang music do kabugnaw do maka-relax ka gid bla no? Balik-balikan gid sa mga customers kumbaga. Yan nami ang music sa G&G kay do ka sweet bla do kanami matian. Do ka bugnaw no? Agree action Eric. Agree. No, di ba? Agree. Kita nga tao, lain-lain kita taste sa music action Eric mo. Okay. Kasi hindi ko Kay ko sa Bladel, sa mga acoustic Bladel, may request pa rin sumbi mo. Kaya ko gago din sumbi, galong-galong nga kanta yan, di ba? Correct. Kasi depende na sa taste doon sa katawo mo. Kaya siyempre ko sa mga ulo acoustic, may request mo namang, di ba? Correct. Wait dami mo. Pero nga ito mga tani, bla, parang hindi tatanan bla magsarala, makigan, medyo kuha na talaga, malani nga pagsurod, di ba? Ang music nga makaparelax bala sa tao. No. Kaya mo na mo, after sa isa kasi man, nga trabaho. Kaya mo ning mga tiniyon every weekend. Nga makapahuway naman action Eric. So, ang nami nga music, kaya mo na mga acoustic, mga love songs, at hindi sakit sa tulungan action Eric. Hindi sakit sa dulungan, hindi sakit sa dugan. Kag hindi sakit sa bulsa. No? Wala na kung mga sistema mo. Correct ka. Pero may mga action Eric, so isa ka barkada, tikon by the nine na, ma-CR na lang. Hindi mo na, di ba siya pagbalik yan, mo na sa gyapon, chip in tunga lang pero kung may hubog na gidya, kag match money, usually siya nataya mo. Tuod no. Kada mo ka kwarta. Daw mo nang matabi sa mga apelido sa limunan. mga apelido sa Lasar timo ya ka man magbayad kung ang pod mo sa Lasar nga apelido. Ay kalay. mga del sa Lasar upod mo timo ya ka man magbayad siyempre sa action del gid bayad ya. Mga 50% lang. Mga akira na sa action del kung ikaw yung magbayad nga ra siya mo. Ay kalay, mga 25% ako gala. Masili para si action. 25% Masili para si action din nga ay ikaw nagbayad ano ka dadamo ka pa kwarta sa akon.
Hindi man, mambalik sa kanila alam mo yung taga-radyo man. Gani. Lagla mo ni Action Dela. Pero kung libre yun kami na Action Dela, sino kami abi mamalibad. Kung may mga okasyon. Kung may okasyon gani, oo. Kung may mga birthday, mga manati, pwede guro. Oo, pwede Call na ni Action Dela. Oo. Action Eric sa paglibot ng patrol dito sa may syudad sa Bacolod, do kalinong, do katawhay, do wala aksyon, do wala kang ganap pa. No, do ka mala subong adlaw, subong Sabado, usually every weekend do naga ginawa mga balita, pero subong do katawhay tiyan mo na siya ang patrol naton. Gusto na nga tiniruay Andrea, time first. Time out. Time first na. Time out na. Baka makapauway man ta pala. Pauway gitong pulis Makapauway man lang aton sining nga kapulisan. Pero sige sa gihapon na ila sining mga random checkpoint Action Eric. Ilabi na karon nga kagabihon. Di mayo na kay do ka consistent na sa aton sining kapulisan nga magpatigayon sa mga random checkpoint diri sa may syudad para at least may mga riding in tandem dira, nagasakay sa mga pribado nga mga salakyan, nga may mga makaduludang hulag, base pa lang majakpatan, kag ma-prevent actually kining mga crime no nga magluntad diri sa may syudad sang Bacolod. Action Eric, observation report gikan sa patrol gradulaw sa inyo sang D3 Bayong mayroon sang extra virgin coconut kag vitamin D3 makabulig improve sang ato Balikan sa Action Del. Mautod lang ang iban, Action Oliver. Hindi lang to mautod. Kay basi mautod mo lang. Babalikon ta si Action Del, no? Sarasa saya sila nga final kag report. Action Del. Yes, Action Eric. Magapanumbalik na dugay para sa atos mga tipon nga report sa patrol. Rekta sa patrol ang action nyo. Action Del Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Action Del Salazar. Ang report kanya nabatian ginadulong sa inyo sa kalawan sang D3 Bayo ang pinakabago garantisano kag epektibo pangontra sa kagaw. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin
at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional. Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Aksyon! May Patrol! Ginatamiatan nila happy listening sa kay Abraham Mintino Caballero, sa kay Nonoy Elmer Iliano mayong gabigid, sa kay Angelica Liarte Gayondato dira sa Banga Tutong Barangay Filisa, sa kay Elmer Itones Regalado mayong gabigid, sa kay Alex Montesa. Tamyaw lang ang pamilya Ramirez sa Barangay Granada kag Alangilan. Sa kay Maria Co mayong gabigida, sa kay Guillermo Clarito. Tamyaw ko lang ang friend namon sa kay Annalisa Prado. Monitor sa programa halin kay dalin sa Barangay Buenavista Hibong Pontevedra. Jose Mongcal Toriliada mayong gabigida. Sa Pandanon DSB, si Christine Menyes Villalobos. Good evening, Action Eric. Kag tanan nga taga Bacolod, stay safe, gid. COVID-19 hindi joke ni. Siling ni Johilani Lailni Kulits. Okay. Rosel Gomez da mayong gabi gid ha. Sa kay Malisa Gamboa Arais, Pamilya Arais sa Barangay Kabog, Reyes, Banacos, kay Tony Reyes, utod ko sa Victoria's Mary Joy Arais and Sonny Arais, kag sa Cadiz Marilyn
Lin Mari Kuwasay Jorge. Halin nina kay Melissa Gamboa Arnaez. Bata Kapigado Ondrade. Morsya, may gabigid sa mga tando ay boy. Watching sa imo chat. Salamat gid sa Bata Kapigado Ondrade. Grabe nga mga ngalan sa Facebook, no? Winston Gonzales, may gabigid sa imo. Kay Hani Vargas Mendoza, tanya ko lang ako namiga nga dako ilong. Kapahurok-hurok, kamusta kay kay Laila Mendoza, kag Graciel, kag Ilil, kag Lovely. Alin kay Hani Vargas Mendoza. Sa kay Astrid ra kay nung Polding Mendoza. May gabi madra sa Panokoy, no? Elizabeth Malaka Gamala sa Malaka Gamala family. Tamya ka mo ni Elizabeth Malaka Gamala. Sa kay Buddy Labrador Jr. sa Las Piñas City, ara sila. Christopher Redpers, toto ninyo da. May gabigid, ha? Regards sila kuno siling ni Andy Pensora. JP Ahina, mayang gabi. Teresita Orita Kahoraw. Pa-check attendance sa RSB La Carlota. Inday Blasa Marilo Kahilig. Sa Barangay 1A Manafla. Lorna Diligencia. Robbie Rosmin. Jose Heherson Lapinig Junio. Humalumila dala kay Kim Rosalina sa Dulao Michelle. Mayong gabi JP Tan kay Eliezer Likayan. Ricardo Asintista bosuki tani. Good evening, Action Lake ba sila in color si Gobernador Lacson kagbing amuna nga kabudlay sa ila mag-isa. Pa-shout out pamilya Loveras, Tanda, kag Vargas. Also tugado aling kay JP Tan, Daniel Rivera sa Paglaong Balis Mansilingan, Tumaysan Jacob. Mayong gab-igid, no? Sa Qatar si Maylin Galino. Sige, ban ka na matamaton tala. Ito mahina ginakalaban ko sa Axorex Kantong pa, no? Sa Sitio Lupa, Barangay Sagala Kasila, nara si Remar Hicano Halasgo. Axo Radio Philippines Standard Time, alas 10:31 na kita. I-check na report gikan sa may Northern Negros. Ang report ni Action Roger Gutib, katulad ko sa report ng Action Roger Gutib, gabi nga doon nagasaka ang kaso sang COVID-19 sa Cadiz. Kaya nakabati ko sa ukto kay Action Roger daw, ginpasira ni Mayor Escalante ang park na sang Cadiz. Wala nga may dako-dako nga tilon da. Tungod sila pagtaas sa matamat sa may syudad sang Cadiz sa COVID-19, no? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Aris Action Roger Gutib, line number 2 sa report. Chairman, gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa mga aksyon sa aton mga balita Action Eric dari sa may siyudad sa Cadiz kag norte ka sa probinsya. Oo. Medyo ang subong panahon, no? Daw na man sa nga sa magulan, no? Di ba nga ton sige na daw gatulot talit tiri magande pero sige ako ang subong panahon na dari sa may siyudad sa Cadiz sa ibang mga bayan sa norte sa probinsya. Tawa tuudak sunere kagin pasiragid man ni Mayor sa Lulubading Escalante ang Cadiz City Park naman. Hindi lang man ang Cadiz City Park kundi pati na ang port na rin mga lima tapos di ko din daw subungin na masyaran lamang sa mga nag-jogging kag mga nag-date nila kaya sa may mayon ipasiraman. Pero sa may Barangay Sontri, ang port sa may Villa Beach, pasiraman ang children playground. So, kung subungan lao, tungkol din isang nakita nga nagtaas ang kaso sa COVID-19 kag apat dari sa mga kaso sa karon mga local transmission. Actually, sa bayan sa sining
nag-local transmission, una gid nga nagpositive diri ang patient number 524 nga mo ang 27 anyos nga babayi sa report ini siya generic ang una positive tapos yes ni nga ba naman ang nag-positive man sa sininga virus pagkatapos nga ini siya ang ginswab pagbana ang duha pagila ka bata isa ka 3 anos kay isa ka 7 months old. So ang apat ngini amo ni siya ang local transmission of generic nga sa diin ang contact tracing ginapatigayon karon sa mga katapo sa local ATF namon sa Central Office. May ara sunod sa report nga DC sa kabilog nga mga empleyado sinisang bana nga una na positive sini nga asawa ginapatihan di drali siya karon trabaho ya kolektor sa kalinding investor sa posible nga sa iya nagaling galagalaga pero ti una iya sini nga asawa mo ang na-swab sini kay man na kangkon siyang sintoma. Ang pagkadula siya sini nga palimako ang iya sini nga ginabatyag nga ubo mga paranakit sa kalawasan tungkol sina nagpa-konsulta pagkatapos kay ginswab nagwa nga positive. Sus. So nagadula nga tinagali sa iya bana nga isa ka kolektor sa isa kalinding. So ang bana ginswab man pag-swab positive. ang bana nag-positive. Agoy. Ang uman ang iya sini nga 13 anyos nga bata kag sumuman ang 7-month-old nga bata. So sa ilang mismong pamilya, apat ang nag-positive sa COVID-19 kag ang natabo sini contact tracing nga gidpatigayon sa iya sini ginaobrahan sa bana sa isa ka linding 16 na may empleyado ang ginpang swab naman samtang 8 sa mga naman membro sa pamilya naman again isolated to sa St. Andrew kag sa panabuton nga Lunes Actioneric pagpatigayon sa isa ka swab test naman sila ni Dr. Maria Victoria Banyas sa Godba determinar o balay ni nga mga contact tracing o kung mga close contact sa resulta sila contact tracing kon ano gidman kag ginapagamuyo kamay pa maging negative lang. Nga, padigay bata, padigay nga pila to 1 year old kag 8 months ato? 7 months pa lang. Ang isa ya? 13 years old. Sus, grabe no? Te local transmission ina. No. Mo silingon nga hindi lang na LSI magluwas sa local transmission may duwa pagit sa mga LSI. Budlay gani ang kadyor mo. Budlay ang local transmission kumpara mo sa mga LSI ni kagano niyo iba niyo OFW. Kay ang LSI yan na kaptan maayos ang gobyerno ay sugat sa airport sa airport sa mga pier nila. Gani. Narekta sa social facilities sa pagkatapos sinaswab test. That is why karon may bago naman gani nga ginibo diri nga policy I think daw iya ini isang IATF sa province. At pagsakay mo to alin sa libaw sa Cebu ikaw alin ka sa Oriental pagabot mo sa border sa o kung magsakay mo sa barko halimbawa kinahanglan may ara kay pakita nga swab test negative result within 72 hours antes ka magbiyahe. So luwas na may duwa pag mga LSI nga gin-confirm kay ina ni doktora sa aton sini nga interview sa iya sunod sa kay Doktora Maria Victoria Banyas sini nga mga locally stranded individual nga nagalit sa ibang mga lugar temo niya ang nahandol sa kabayo. Ang duwa ka nagpositive na LSI halin sa Pangasinan ng isa ang isa pamilya ni sila so nagsakay sa tugo nga barko muna nag-positive mga asymptomatic man laman may nabatsan pero at least wala yung kapuli kamo na nga nagamba kami ilan ng LSI ng positive hindi lang sa local kasi dahil na secure mo nga aralan sa facility. Antes mo buya, negative na. Actually, nga sa pagpasirang park is precautionary measures na ito nila kung kaya may local transmission. Kung ilisa ilang urunok, may magurumag ka muna, no?
Oo, kung may nilsay lang kay okay lang na. Pero kay na-notice naman sa plastic, galabay naman nag-order ang kadahapon. So, puno-puno. Hindi maano ang social distancing. May agad nga, wala agad face shield. Nag-mask lang, pero ginabutong ng dala padalom. Nagwa ang ilong. Susiling namon. Nag-ano lang kami nga, once may makalface lang niya, masuggest na rin kami kayo niya, na i-close, sanay naman liwat kay Kabudlay. Yawan na pang likop, in case may magdamo naman natin din ng face. So, isa sa mga rason, Naksunerek, kasi Budlay, gitman, iba si Kon Golpe, wala magdamo pag ginaw. Oo. So, actually, inisya until nga mag-abot ang vaccine na paabot sila pa sa kay Dr. Ibanez. Oo. Nga posible mga last week of March o first week of February. Okay. May mag-abot ng vaccine diri sa siyudad sa Cadiz. Bukabay pa? Kag mahimo nga magasugod na ang vaccination program. Ang sa bahay naman sa City Health o kung sa bahay sa Cadiz District Hospital, sunod sa kay Doktora nga sa itong Huwebes, natapos na yung pambakuna ang mga medical health workers. Kag muna ang siya masubra 300 ang mga nabakunahan na yung mga medical health workers, pero iniya under sa provincial government action Erika. Ang ko sobra sila 300 plus. I think na tapos na sila guro tanan sang Thursday. Kaya ang iban mga senior, nagahulat man sang astra nga pero daw nakahatag naman sang astra. So wala ko ka-update dyan kung nakompleto. Naging may ara pa nga mga personnel na daw nagindi bilaw na una. Pero eventually, sa nakasugod ng tanan daw nag-okay naman lang sila. So, amo na, naapayag ni Doktora Maria Victoria Ibanez ang Amerika. Galibog na galingin naman ulo ni Doktora Ibanez. Tiwo, Amerika, wala ka naman kasi. Pag nubo, siguro permiro, nagkagulo na, wag dalom si Doktora, pagsaka naman, nagkasaka man na yung ginawa Tiwo, mo ni Action Amerika, ka sa ilan, kung natawag kapoy naman sila mo. Uy. Kasi daw sa Bulak Sunerek na why kumaibang at choice ni kundi ma-contact, close contact. Kasi kunwari trace kag kung mag-local transmission niya. Yawan kagid? Yawan kagid niya. Kasi siyempre ang tanan nga, bawa ka na mag-iswab na mabing 16, sila niya. Maya lang kung mag-negative ni kaluyan. Gani. Pero kung mag-positive na, ang mga close contact, another naman mo. Grabe. Wala kauntatan nga close contact, no? Ate, daw ni kauntatan niya. Pasol-pasol, yung gwa sinigling ampang mo, no? Mo ginaksunerek mo. Grabe. Kasi masyado ka budlay kasama ang mga sitwasyon. Oo. Kaya mo na, nga daw subong ang Cadiz City Park kay na nga gabi, baw daw. Kaya na may isa pa to kay naka-tricycle na puno-puno naman. Oo. Dason may nakita nga duwa sa mga single motorcycle nga may mga backride man sila yung hala nga sirado. So may nagambal man sila na yun nga hindi pwede kay gipasiradan na ang Cadiz City Park kaya wala na saan pwede makalagaw. Was lagi butang nga kuha na do pandam warning ano? Ate, actually kaina mula itong golpeada lang nga iyo. Dason ang was na tarpulin nga gibutang da action Roger nga temporary close mo na bla? May ara May ara. Okay. May ara galing kay butang na sa wala pa ang ilaw wala digin butangan sang perimeter peso kung sang kudal ang alagyan malang sa pilagalan kabilog alagyan apat gini ka pamusod mo. Oo. Kaya mga alagyan malang sunerek amo wala lagi pagbutangan nila kag may ara na siya naanda nga Cadiz City Park temporary close. Oo. Because of COVID-19. So may mga ara man tagabante magluwas nga may katarpulin sila may kapanaway man da. Ate may mga blue guard na diya mo. Okay. Kaya ang siyudad sa Cadiz may mga blue guard sa City Hall kad sa mga tanan ng establishment nga bantay. Oo. So walang uso bla sa unang sunerek nga kinawatay bla sa
sa City Hall bala sa mga gamit. Dito na decide ang local government na magkuha sa Blue Guard na mabantay. Kaya luwas sa Bisaribal ko sa kuna watchman lang. Oo. Tigo na yung watchman niya, mga casual na di, mga job order bala. Tingila mo lang na yan, Wisa, makuha mo, sling mo, ila duty, bro, ay may nasa pusto. Oo. Tayo mo na nag-decide yung makuha sa Blue Guard. Oo. So, luwasin na iya may Blue Guard, sa merkado may Blue Guard na, ang duwa ka, ang Old Tag New City Hall may Blue Guard. Ang mga LTO na may mga Blue Guard. Ang LTO, gimana yung may Blue Guard, gimana sila. Pero may mga, basta government-owned sa syudad sa Cadiz, may mga Blue Guard in action, Eric ka. Okay. So, muna ga pangsaway. Actually, sang gabukas ng Cadiz City Park, ang mga Blue Guard, kada mo sila nagalagaw, sila nagapagsaway, way labot sa mga miyembro sa ATF na nagabutang sa placard, nagasigit sila social distancing, pagkatapos sa placard, nila na ginaisa pababaw na social distancing, face mask mo ng kaundan para ma-maintain. Pero galito ko sa kanamo sa tao, pag gusto lang ganyan ipalambot bala sang local government labi na gid ang nila Dr. Maria Victoria Banya sa ATF ngayon ni ang local transmission nga karon 4 ka daw po persona sunod sa ilaway niya makalagaw sa park sa ilaw mo mangkot kay balan lang nga kung pwede magsugid lang bala gani sa gusto why ni makalagaw sila sa Cadiz City Park sang time na na-discover nga hindi sila positive. Gaduna lang yung asawa. Oo. Nga diri na sinere kay Galicia sinigabana kaya ba na kolektor mo. Galagaw. Galagaw ga intercity black and towns. Kasi ga pa-kolekta mo. Gani. Tayo mo na ang isa sang ginalantaw pero ang una diri nga nagpositive ang asawa. Ulihi ang bana pero ang bana asymptomatic ang asawa iya may ara simptoma amo to nga swab test si Action Eric. Di na una sila nga duwan yung bana ko ng asawa. Ang asawa una kasi yung asawa una nagbatyag. Oo. Siya, so posible ang asawa nakuha niya dire man ayan sa Cadiz so kung sa bana yung gidya. Sa katiwa yung masagalagaw. Sa bana. Bana yung malagalagaw kasi pag swab test sa iya siningabana sa iya bata pagkatapos nga nag-positive ate ganuda siya kaya mangkot siya kung di siya naglagaw kasi siyempre mangkoton gid kung ano ang iyang gikantuan so wala aral sa bala hindi posible gali kay pagkabalo niya diba na mo yan bana ko kolektor ganuda ang ITF nga nagalin mo to siya bana gali ang bana kumukay asymptomatic wala sa iya na swab test una okay. Tigay ang asawa ya kay may simptoma. Amo ang nagpa-doktor kag dito gin-swab test ito nagwa nga positive result. Pati bata ina dala sa. Pati bata na dala sa tera sila sa transfer sila sa Ibi Magaluna. Dala ini ang bata pero sunod to kay Dr. Maria Victoria Banyas yang asawa ko lang bata daw diri lang gid kabudlay ko ng Ibi Magaluna para sa bata bla. Tiga ni ang 8 months 8 months old. Ang 7 months o 7 months o 8 months old na manug 8 months ni. Ibili na ng dana sa hindi na butang na jer. Ara sa St. Andrew blo ko nga mo diya nga COVID-19 facility. Daw mayo-mayo pa ni compare sa dira sa aton sa probinsya. Nagasiling ako na pero sa probinsya tungkol sa damo kay Katilingban. Amo mo ginakatabong isa nga may mga daw hindi daw reklamo bla daw hindi kuno tidlo kasi kung biyaan na hindi mo tayo atipanan guro sang kwanda nagadumala. Gani. Lay dari ate medyo tayo mo lang kaga mga room siya gin prepared sing maayo. So ara ya kompleto no ang mga galawion na sa sulod tubig suga ara electric fan tanan no butang dra. Ting bata nga 8 months old na ti sino mabantay da jer? Pero sa Iloy kay di man siya mabulag sa Iloy mo positive daan. So dra na sa butang Cadiz sanay no? Daw mo tong plano doktora na dire lang sila sa St. Andrew. Ang bata lang ang nanay.
Ang bata ka nanay. Ang 13 years old diya ang tatay dito na si Ibi Magalona. Ibi Magalona gila transfer si Ibi Magalona. Dua man sila bi, magamay man sila bi to. Oo, na muna. Considering at dito gin man yang mga nagpositive mo. Budlay mga muna na no. Ati ang hasol amo gid ang kwan so budlay mga sitwasyon. So kato man ni kati incident ang IATF ngati ara nagimata si Mayor ara nagimata nga daw sila nga lugar-lugar to na interview sa gibuksan ng City Park ngati. Gani. Nga compliance sa magdoman from the national commission ni Presidente Duterte nga batak-batak mga kwan ng ekonomiya bala naton isa na sa ginalantaw nga isa sa aton man sinay compliance pero sila tanaw karon nga daw nagalala pila lang kadlaw at isira naman so swerte na kabakal sa mga kikiam sa mga fishball kag mga sumay diho kada gabi pwerte mo ang mga mani kag mga balot mo terrible nakabatak-batak na tani diri sa may sa City Park okay nakabawi-bawi na tani gusto tani ito no bawi-bawi tani sila katikinamo sa mga na ganito nagkumpanyar kami tos kilala ko sa Central Lopez ito gani. Oo. Yung gisira, galing dyan rin yung City Park, sila nga ako makilala sa mga nagampang blas ng radyo, over bla. Oo. Sila ko, ma'am, sila niya makadto patani kami sa mga gabi, kaya daw pag-agad kita kabataan, sila ko gabi, no? Kita mo, mga nagutok, galing, kaya hindi na kakadis ka kanto. Iban nga mga lugar, makadto pagid niya. Porti, no? Oo, tayo mo na nga gagutok pag inaksyonerik. Nagkunti, ginsira nila kay tungod ang nagtaas ang COVID-19 cases sa syudad sa Cadiz. So, kalindigid man sila nga daw taas, gina kay matay subong 15, 16 ang kaso. Pero galing kasi local transmission na gani, may sila local transmission mo na yung daw ka-alarming katama. Kasi budlay na yung kag-dakong kolobrahon sa nga mo, dari nga local nga gobyerno, labi naging sa mo nga local intelligence task force. Nga mo paninguha agad sini, aksyonerek ka. Medyo matulaway mga police report naton sa aton sini nga pag-checker man sa mga ato sila mga chief of police, pero sa kaya Police Major Heljan Dispe, panahin ng ilan sila nga Police Visibility Patrol dito sa may syudad sa Escalante. Likewise, sa kay Police Major Albert C. sa may syudad sang Pasagay. Muna, wala ka maka-textbox sa ato. Hindi kinatamyaw tamay gabigid sa kay Police Major Jubito Busi, ang hepe sa nga Manapla PNP. Kaya nag-check pa kita kung anong balita. Blakat si Major Busi na subong amo ang hepe sa Manapla-PNP nagbulot sa kay Police Captain Ginic Bermudez nga nag-schooling man para siya sining promotion. Si Colonel Cristo Bugas niya ang tingog ni Roger sa Dalong Flyover Kakubaw Idsaw ga lagabong ko no? Pirti ba? Pirti si Colonel ba? Kubaw Idsa Dalong Flyover ko no? Imo tingog kakatunog-tunog ko no to? Salamat gid sa gipatunugan niya gid guro. Oo, sa may Cubao Idsa. Magandang gabi po sa inyo diyan Colonel Calixto Mabugat, sir. Salamat po sa napakabuti niyo pong kaibigan. Pero alam namin na masama po kayong kaaway. Alas ka pa matisa. Matisa. Ang bots ko nga may sarait sa kilid nga ginasakas poste, wagin magtupa ba? Tuway pa chimpo, guro Okay, sila nga, tagaan ka dyan bots, pero gila yung saka mos poste. Tapos sila nga, kailangan may open wire sa babaw. Di mo niya ka lineman ba? Gani. Si Police Colonel Calixto Mabugat. Nga taga-Cadiz gin. Sidak noon ginayang. Kaga-paborito yung ginayang Buriring. So, amo na akselera ka tumadulong nga report yung tamyaw naman na si Kapadali Diaz, si Mr. Jonathan Diaz sa aton sila nga pag-pangalagan. Bagay na, nagkanto kami na matyan. Ito na muna ka na akon nga t-shirt nga lakos. Niya mo ka namin t-shirt mo si Roger ba? Tuti mo lang Niya pwede ako. Ito galing kagin atag mo na sa akon gani. Ito karoon atag mo si mo. Tumabakal lang ko tiya sang para sa relief po. Kaya atag mo bagay masimo yung mga para sa relief, ang mga origya bagay sa akon, sa relief ko bagay sa imo.
May puti ka pa ba? Madali Diaz niya. Tama dita pa. Kag subong man sa kay Toto Julie na ibasan ko, pumati man sa ato, natamyaw naman, si Fiscal Benjamin Maido, pumati sa aton. Kag subong man na si Dr. Kayaw, gali na sa Kenton, Victorias, pumati sa aton. Okay. Dr. Kayaw, mau perte daw, kamusta na? Kag subong man, pumati man sa aton ni Toto Jules Rubuton, ni Ronaldo Macruya, kag Lando Macruya, magutod ni nga magtiyo nga na magutod lang there is a power dream second part sa general merchandise. So muna sila nagapamati sa aton Migo William Frias naman gabi kag yung parigyon sa Magina nagatamyaw man tada sa maayogin nga pag pamati sa barangay Quintin Rimo sa Banwa sa Municipalidad pamati na ang pamilya sa ako na blos nga si Louie Apostol sa ilada ni Joy sa Moises Padilla ka sila nga tiyo. Iga pamati, ibla kami sa report mo sa kanagabi sa Action Radio, Bawperte ba? Thank you kita sa inyo na nga pagpamati. Mga mag-itak si Direct dari sa aton, sila nga area of responsibility. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Gutim, tiga report sa Bacolod, Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Ay, Bacolod! Salamat kita sa Roger Gutim live report kika sa Masyudad San Cadiz. May gabi dala kay Maninoy, maika kay Maninay, Chari, Salvacion daw, sa La Carlota, ka-monitor sila sa aton. Amo man si Kumari ko, Jennifer Dislati, nagpa-urok-urok sa Action Night Patrol program, no? Great ko lang na blos ko, happy 28th birthday kay Jamie Rihida Adlong Jr. from Lolo Tits Rona, Toto Ayan J, kag Baby Yuki. Ayos, saling kay Rona, Rihida Traba. Ayos. A report na si Roger Gutib, giradorong si Sakarawan sang MyTC, nakapagita pala kamo sang antioxidant vitamin para sa mata.
nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungoy-bungoy. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Babalik din sa atong pagpalagad final report sang Patrol 2 with aksyon na Dale Salazar. Balikan tagya siling signal. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon din sa balik report, Ms. Kamak. Action Eric Liwatigin patuman ang striktong mga health protocol sa may barangay 18 diri sa may Bacolod City kasunod sang pagsaka sang COVID-19 cases sa syudad sang Bacolod. Kung cerebroan ang barangay 18 ang located malapit sa may Corazon Noxin Montiliban Memorial Regional Hospital. Sunod ay punong barangay Madeline Diaz katungas ang dalan pasulod sila barangay ang ginsira Action Eric ginbalikman ang inspeksyon sa mga nagasinulod sa ilang lugar. Sunod sa punong barangay, ginbalikman ang lababo para hinawan sa mga nagasinulod sa barangay 18 ang pag-check sa temperatura, gina-check man ang address sa mga nagagwasulod sa lugar kagang regular nga disinfection sa mga dalanon na. Ginanunsyo man ni Diaz nga next week mayroon sang mas dako nga building ang pag-ausaron para sa mga watchers sang CLMMRH. Ginabanta Action Eric sang kapitan nga yara pa sa 65 ka mga watchers sa nasambit nga hospital. Ang ila sa gihapon ginatatap nga kalabanan gikan sa sagwa sang syudad. Nagapabili ng COVID-19 free ang barangay 18 humalan ng October 2020 tubtob karon. Aring tingog ni punong barangay Madeline Diaz. Bali balik kami sa ginkuha na namon sesyon gid. Nagsira kami half dira for inspection, may ara kami dira nga daw water nga do lababo namon, makapanghilaw sila, makapanghabon. Dayon sa entrance dira may ara da kami scanner. Kag ang tanan nga nagasulod dira ginakuan gid sang address ngalan. Kag subong man ang amon da nga mga watcher kasi lain-lain na dang ilay nga sitwasyon. May ara sila register, may mga ID sila nga makasulod lang sila. National person kita mga sang tingog ni punong barangay Madeline Diaz ng barangay 18. Balita gikan sa Patrol ag Action yo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat gid Patrol 2. Mayong gabi dira kay Rad. Sa kay ihada ko Argene Guadalupe Ilagison Quintos. Kay ihado Leo Quintos na may gabi. Kay ihado RJ. Sa kay kumpare ko Arthur. Kakumare ko Ninit Ilagison. Sa kay Choy Ruel Guadalupe and family galidra. May gabi gid kag may nga pagpaurok-urok. Salamat gid sa inyong pagsuporta. Kag badayon nga pagpamati diri sa inyo para tuntunan. Apo lang. May kabigid kag sakay sino ni kag kay Rain Grace Arnirol sa Kingdom Saudi Arabia. Greet niya lang si Roel Oxida. Kiss me goodbye, kiss me good night. Paging sinimanon Action Night Patrol program Sabado night. Magatakop ini temporary balik ini sa Lunes. Sa Lunes kag Martes way ko ha. Sa Lunes may importante lang kong activities nga uyatan kag tambungan. Pagka Martes di day off ta. Sa duwa kadlaw Lunes, Martes way ko. Lover boy automatic na maga-take over sa aton sining trono, no? Ato sining mga patrol na unit reporters in action nga nagpalagad karong gabi. Action Dale Salazar,
Action ninyo bugin ang atong kapiloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. Action Roger Gutiv. News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Bikin. Transmitter sa Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa kalas sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang nyulagad ang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, kasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat ha, antes magtulog magpangamuyo, sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio.